सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन आया फूल सब खिड़ गए सावन आया फूल सब खिड़ गए काले पावर दे बूहे पिड़ गए काले पावर दे बूहे पिड़ गए जीत लई सतनाम दी बाजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सत्संग करके रहे समय जांदे सत्संग करके रहे समय जांदे रूहा सच खंड ले जानिया चांदे रूहा सच खंड ले जानिया चांदे नाम जप लो ना बणियो पाजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन शाबन जग विच आया सावन शाबन जग विच आया जयमल सिंह दा नाम चमकाया जयमल सिंह दा नाम चमकाया रोगी होने वाले की तेरा जी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन आओ दर्श दिखाओ सावन आओ दर्श दिखाओ जन्म जन्म दे रोग मिटाओ जन्म जन्म दे रोग मिटाओ अजैब दुखिया हो जाए राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की जाना सार सावन दी सावन केड़िया रंगा विच राजी मैं की
ਕਿਰਪਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਤੋਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਸਹਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਕਿਰਪਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਤੋਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਸਹਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਕਰੀ ਜਾਵੇ ਨਿਤ ਪਾਪ ਸਾਡਾ, ਮਨ ਘਬਰਾਵੇ ਨਾ, ਸਤ ਸੰਗ ਵੱਲ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲ ਕਦੀ ਆਵੇ ਨਾ। ਕਰੀ ਜਾਵੇ ਨਿਤ ਪਾਪ ਸਾਡਾ, ਮਨ ਘਬਰਾਵੇ ਨਾ, ਸਤ ਸੰਗ ਵੱਲ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲ ਕਦੀ ਆਵੇ ਨਾ। ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਫੁਰ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਲ ਨਾ ਵਿਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਕਿਰਪਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਤੋਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਸਹਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਪੰਜਾਂ ਚੋਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਆਣ ਬਚਾ ਦਿਓ, ਤਪਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਤਾਈਂ ਠੰਡ ਵਰਤਾ ਦਿਓ। ਪੰਜਾਂ ਚੋਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਆਣ ਬਚਾ ਦਿਓ, ਤਪਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਤਾਈਂ ਠੰਡ ਵਰਤਾ ਦਿਓ। ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਪ ਜੋ ਸਾਤੋਂ ਨਾ ਉਤਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਕਿਰਪਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਤੋਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਸਹਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਤਨ ਕਿਰਪਾਲ ਤਨ ਸ਼ਬਦ ਅਪਾਰ ਹੈ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਕਰਿਆ ਉਧਾਰ ਹੈ। ਧੰਨ ਕਿਰਪਾਲ ਧੰਨ ਸ਼ਬਦ ਅਪਾਰ ਹੈ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਕਰਿਆ ਉਧਾਰ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਡੁੱਬੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਨਾ ਉਤਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਕਿਰਪਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਤੋਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਸਹਾਰੇ ਜਾਂਦੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਦਿਨ ਰਾਤ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਯਾਦ ਮਨਾਵਾਂ
ਤੱਕ ਤਕਰਾ ਤੇਰਾ ਆਸੀਆਂ ਪਾਵਾਂ ਮੈਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਯਾਦ ਮਨਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੱਕ ਤਕਰਾ ਤੇਰਾ ਆਸੀਆਂ ਪਾਵਾਂ ਮੈਂ ਅਜੈਬ ਕਹੇ ਕਿਰਪਾਲ ਜੀ ਦੇ ਗੁਣ ਨਾ ਵਿਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਕਿਰਪਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਤੋਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਸਹਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਉਹ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਮੂਰਤ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਉਹ ਪਿਆਰ ਲੈ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਜਾਂ ਆਲੋਚਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਤਮਾ ਦੀ ਮਹਾਨਤਾ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਹਨ ਔਰ ਆਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ। ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਡਾ ਜਾਨੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ, ਉਹ ਮਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। Saints and Mahatmas, beloveds of God, are the idols of love. They are form of love, and they teach us love. They come in this world with love. They do not come and teach for criticizing others. They only tell us about the love, and they tell us about the soul and our relation with Almighty Lord, and they tell us about that greatest enemy which is an obstacle between us and God. ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਸੁਖੈਨ ਨਕਸ਼ਾ ਔਰ ਸਾਫ਼ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਸਾਫ਼ ਹੋਵੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੋਣ, ਤਾਂ ਕਿ ਸੇਵਕ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਗੁੰਮਰਾਹ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੱਲੇ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਜੋ ਹਨ ਉਹ ਕਾਲ ਦੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ। ਕਾਲ ਨੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਫੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਰਚਨਾ ਰਚੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਏ, ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਐਸ਼ ਇਸ਼ਰਤਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾਨਣ ਲੱਗ ਪਏ ਥੱਲੇ ਵਾਲੇ ਮੰਡਲਾਂ ਦੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਮੰਡਲ ਪਰਲੋਂ ਮਹਾਪਰਲੋਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਣਗੇ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਪਏਗਾ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਆਪਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦਾ ਜੋ ਇਸ਼ਟ ਹੈ, ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਸੱਚਖੰਡ ਦਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫੈਲੇ ਹੋਏ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲਿਜਾਨੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਹਰ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਅਗਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇੱਧਰ ਬੇਟਾ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾਗਾ। Saints and Mahatmas want to draw up a very clear, very fine sketch, and they want to show us all the signs and all the places where we have to go when we go in the within. They want us to make familiar with all the things which we are going to see, which we are going to meet in the within. They tell us very clearly about which side we have to go and which side we don't have to go. They also very lovingly and explainingly tell us about the lower creation created by the negative power and how beautiful things are kept in our within. And they tell us that you don't have to get involved in the pleasures and things of the lower centers, lower planes, because they fall in the dissolution and grand dissolution. If you will remain there, it is possible that negative power may send you in the lower, in the body of the lower creatures, or he may give you another human birth. So that is why they always tell us that you don't have to get stuck with the experiences of the lower centers, of the lower planes, and you don't have to enjoy in the pleasures and the things which are offered to you in the lower planes of the negative power. That is why they always tell us, they always make Sachkhand the highest place as our goal, and they always make that power who resides in Sachkhand as our devout, and they always make us do the devotion. First of all, the thing is that when we go in the within, bring our attention at the eye center after withdrawing from all the outer things. Master is present there and he guides us at every single step, at every single plane.
He is with us and he tells us that, dear son, you have to go on this side and you don't have to go on the other side. संत संग्रह भाग पहला मन का अंग पन्ना 49। मन को मारूं पाटक के टूक टूक हो जाए बिख की क्यारी बोए कर लुनता क्यों पछताए। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਔਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਅਗਰ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਹੈ। ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਮਨ ਨਾਲ ਹੀ ਝਗੜਾ ਹੈ, ਮਨ ਨਾਲ ਹੀ ਸੱਥ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਮਨ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। Today Kabir Sahib's Bani is presented to you because saints and Mahatmas tell us that if there is any obstacle between you and God, that is the obstacle of mind. And if there is anyone with whom you have to struggle, with whom you have to fight, it is your mind. Guru Ramdas Ji Maharaj also says that if we want to make friendship with anyone, it should be with our mind, and if we want to fight with anyone, it should be our mind, because mind is the only thing which comes and stands between us and God. ਵਿਸ਼ਿਸ਼ਟ ਜੀ ਰਾਮਚੰਦਰ ਜੀ ਦੇ ਗੁਰੂ ਸਨ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਹ ਕਹੇ ਕਿ ਬੜਾ ਬਹਾਦਰ ਆਦਮੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਕਈ ਮੀਲ ਲੰਬਾ ਉੱਚਾ ਹਿਮਾਲਿਆ ਉਠਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਮੰਨਣ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਪਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕੋਈ ਐਡਾ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਆਦਮੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ। ਔਰ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹ ਵੀ ਕਹੇ ਕਿ ਇਸ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਮੁੰਦਰ ਪੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੰਨਣ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਨਾ ਆਵੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਐਡਾ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਆਦਮੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਪੀ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਹ ਕਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਨ ਨੂੰ ਵਸ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਨ ਨੂੰ ਵਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾਗਾ। ਨਹੀਂ, ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਮਨ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ। ਮਨ ਔਰ ਆਤਮਾ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮਨ ਆਤਮਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਾਵੀ ਹੋਇਆ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। If we have controlled the mind, we have controlled the Creator. Vasisht was the teacher of Lord Rama, and he told him that if someone says that he has lifted up the Himalayas, which is very big, it is unbelievable. But for a moment, we may give a thought to it. We may think that maybe God has created such a person who would have lifted up the Himalayas. And if someone says that he has drank the water of all the oceans, again it is not believable. But still for a moment we would think that maybe God has created someone, some mighty person who could drink the water of all the oceans. But if someone comes and says that he has controlled his mind, that is not believable, and we should not give any thought, because it is not possible. No one can control his mind. But he said that it does not mean that up until now no one has controlled the mind. The saints and Mahatmas, those who do the meditation and those who have the real knowledge of the mind, and those who know that how the mind is dominating the soul, and those who know the weakness of mind, and those who know the real technique and real way of controlling the mind, they have done so. ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਨਾਮ ਲੈਣ ਵੇਲੇ ਸਤਸੰਗੀ ਨੂੰ ਸੋਚ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਸੇ ਹਠੀਲੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਾਲ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਲੜਾਈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਥੋੜੇ ਕੀਤਿਆਂ ਵਸ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ, ਹਾਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਧੁਨ ਤੋਂ ਤਾਕਤਵਰ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਧੁਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਮਦਾਨ ਦੇ ਵਕਤ ਲੈਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਪਰਮ ਪਦ ਦਾ ਇਨਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। Masters tell us that before taking the initiation, the devotee should know that now he is going to fight with such an enemy who is very obstinate and who is not going to surrender very easily, and he is very powerful enemy, and he should be prepared for that struggle. It does not mean that the power of mind is more than the power of the sound current. At the time of initiation, Master
arms us with the weapons of Shabadun, with the sound current, and there is no other way we can bring our mind under our control except by using the weapons of Shabadun. ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਤਨਾ ਹੀ ਸਮਝਾਉਣ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮਨ ਜਪ ਤਪ ਹਠ ਯੋਗ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਅੱਛੇ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਨਾਲ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਨਾਲ ਵਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾਗਾ ਜਦ ਤੱਕ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਲਜਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਨਾਮ ਦੀ ਲਜਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ. Saints and Mahatmas only mean to explain to us that we cannot bring our mind under our control by any repetition, by performing any kind of austerities, or by doing any hatha yoga or any other practices. Unless we make our mind listen the inner sound current, we cannot bring our mind under our control. No matter what practices we do, but still we cannot bring under our control. Unless we do the meditation of Shabad Naam, we cannot control him. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਨ ਕਦੇ ਮਿੱਤਰ ਬਣ ਕੇ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਵਕੀਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਵਿਸ਼ੇ ਬਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਭੈੜੇ ਖੋਟੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ. ਜਦ ਭੈੜੇ ਖੋਟੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਇਵਜ ਭੋਗਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਇਹ ਪਛਤਾਉਂਦਾ ਹੈ. ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਜ਼ਹਿਰ ਦੀ ਕਿਆਰੀ ਬੀਜ ਕੇ ਫਿਰ ਉਸ 'ਚੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਭਾਲੇ ਕਦੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ. Kabir Sahib says that sometimes the mind, as a friend, makes us understand things. Sometimes he tempts us for doing the bad deeds. And sometimes, like a competent lawyer, he gives us excuses and he justifies the thing. And in that way he makes us involved in doing the bad things. And afterwards, when we have to suffer the consequences of our bad deeds, then he himself makes us realize that we have done the mistake. So Kabir Sahib here says that if anyone is seeking to harvest the nectar after sowing the poison, it is not possible. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੋ ਬੀਜੇ ਸੋ ਉਗਵੈ ਖਾਂਦਾ ਜਾਣਾ ਜੀਓ, ਜੈਸੇ ਅਸੀਂ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੀ ਭੋਗਣੇ ਹੈ. ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੋ, ਸੋਚ ਕੇ ਕਰਮ ਕਰੋ. Guru Nanak Dev Ji Maharaj says that whatever you sow, so shall you reap. Whatever karma or deeds we are doing, we will have to suffer its consequences. So Kabir Sahib here says that before doing any karma or before doing anything, think about it and then do. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਦੱਦਾ ਦੋਸ਼ ਨ ਦੀਜੈ ਕਾਹੂ, ਦੋਸ਼ ਕਰਮਾ ਆਪਣਿਆ, ਜੋ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਦੋਸ਼ ਨ ਦੀਜੈ ਅਵਰਜਨਾ. Guru Nanak Dev Ji Maharaj says that, oh brother, don't blame anyone because I am the one who is to be blamed. Whatever I have done, whatever I have done, I am paying for that, and it is my karmas which should be blamed. यह मन फटक पछोर ले सब आपा मिट जाए, पिंगल हुई पिव पिव करी ताको काल न खाए. ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮਨ ਨੂੰ ਵਸ ਕਰਨ ਦੀ ਸੋਚਣੀ ਹੈ, ਮਨ ਦੀ ਆਦਤ ਦੀ ਤਰਫ ਸੋਚਣੀ ਹੈ. ਅਗਰ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਰਸ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਨਾਮ ਦਾ ਰਸ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਮਨ ਉਸੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. Now he says that whatever you have to think or do, you should always think and do in the direction of controlling your mind. Whatever practices you have to do, you should do that in order to control your mind. When you will make him have the taste of the inner sound current, he will enjoy listening to it, he will enjoy hearing it, and wherever you will attach him, he will get attached there. ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਨ ਲੱਜਤ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ, ਸੋਭਤ ਦਾ ਇਸ 'ਤੇ ਬੜਾ ਜਲਦੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਕਬਾਬੀਆਂ ਦੀ ਜੂਏ ਬਾਜਾਂ ਦੀ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹੀ ਆਦਤ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਦੇ ਰਸੀਆਂ ਦੀ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਬਿਰੇ ਤੜਫ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. We know that mind is very fond of different tastes and it always likes to keep the company, and it becomes like the company he keeps. If we go in the company of the drunkards and the other bad people, we also get inspired and we also get interested in doing all those bad things, drinking and all things like that. And if we take our mind in the company of those who do the meditation of Naam, our mind also gets inspired and he also becomes habitual of doing the meditation of Naam. मन पांचों के बस पड़ा
रस ने पांच, जित देखूं तित दांव लगे, जित पागूं तित आंच। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਨ ਵੀ ਵਿਚਾਰਾ ਬੇਵਸ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਆਪਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਭੁੱਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਆਤਮਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਭੁੱਲੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਾਲ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਰਚਨਾ ਰਚੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮਨ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਮਨ ਦੀ ਤਾਂ ਡਿਊਟੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਕੋਈ ਆਤਮਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਭਗਤੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਦਿਲ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਤੇ ਇਹ ਆਤਮਾ ਮਨ ਨੂੰ ਨਾ ਮਨਾ ਲਵੇ। ਆਖਰ ਮਨ ਦੇ ਉਦਾਲੇ ਵੀ 5 ਚੋਰ 5 ਡਾਕੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਵਸ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਪੰਜੇ ਉਹ ਡਾਕੂ ਵਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਜਿੱਧਰ ਵੀ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰਦਾ ਮਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਧਰ ਅੱਗ ਦੀ ਭੜਕੀ। ਅਗਰ ਕਾਮ ਦੇ ਵਸ ਪਿਆ ਤਾਂ ਵੀ ਅੱਗ ਦੀ ਭੜਕੀ ਹੈ, ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਪੈਂਦਾ ਤਦ ਵੀ ਅੱਗ ਭੜਕਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਸ ਵਿੱਚ ਪੈ ਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਬੈਠਾ ਹੈ। Now he says that even the poor mind is helpless. He has forgotten his real home, and poor soul has also forgotten his real home. Lord Kal, or the negative power, has done such an arrangement. He did give the duty to the mind that he should check that no soul would do the devotion of the master, no soul would do the devotion of Lord. But poor mind also does not know that where does he belong, what is his real abode. Negative power was worried that maybe soul may convince the mind to do the devotion of Lord, and in that way he would lose doing his duty. And negative power does not want that any soul should go out from his kingdom. That is why he has given this duty to the mind. And because he wanted to check the mind, that is why he has created these 5 dacoits, these 5 thieves: lust, anger, greed, attachment, and egoism. And they are controlling the mind. Mind is not controlling them, but they are controlling the mind. So here Kabir Sahib says that wherever I see, wherever the mind goes, at all the places one or the other dacoit is there, and at all the places the fires are burning. If the mind goes towards the lust, the fire of lust is burning. If it goes towards the anger, the fire of anger is burning. And in that, the mind is also being consumed along with the soul. So everywhere it is the 5 passions and the fires are burning there, and they are controlling the mind, and mind has also become helpless. ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਜੋ ਅਸਥੂਲ ਗੰਢ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ। ਅਸਥੂਲ ਪਰਦਾ ਵੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਸੂਖਸ਼ਮ ਤਿਰਕੁਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਬਰਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਿਰਕੁਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਸੂਖਸ਼ਮ ਪਰਦਾ ਵੀ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਔਰ ਆਤਮਾ ਦੇ ਉੱਤੇ 3 ਪਰਦੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹੈ, ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਇਸ ਦੇ ਪੰਜੇ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਆਦਮੀ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਦਮ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦਾ ਦਾਸ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਦੋਂ ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ। The physical residence of lust, anger, greed, attachment, and egoism is at our eye center, and it is there when we reach and when we remove the physical covering from our soul, that we remove the physical existence of all these passions. When we rise above that, when we reach the Trikuti, the second plane, when we reach the second plane, then we shake off the astral cover from our soul, and the astral residence of all these 5 passions is also destroyed. When we reach in Parbrahm, when we reach the Parbrahm, our soul becomes free from all the 3 covers, and these passions also, and the soul also gets rid of all these passions, and also she gets rid of the mind, and then the soul becomes free from the clutches of the mind. Only after reaching Parbrahm and removing the mind, a person can say that he has controlled lust, anger, greed, attachment, and egoism. Before he reaches Parbrahm, and before he shakes off all these 3 coverings from the soul, no one can say that he has controlled the 5 passions. ਸੂਫੀ ਸੰਤ ਸ਼ੇਖ ਫਰੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਫਰੀਦਾ ਇਹ ਗੰਦਲਾਂ ਵਿਸ ਭਰੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਖੰਡ ਲਵੇੜ, ਇੱਕ ਰਹਿੰਦੀ ਰਹਿ ਗਏ ਇੱਕ ਰਹਿੰਦੀ ਗਏ ਉਜਾੜ।
ਇਹ ਕਾਲ ਨੇ ਔਰਤ ਮਰਦ ਦਾ ਜੋੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਹੈ। ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਔਰਤਾਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹੈ, ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਮਰਦ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗਦੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਤਜਰਬਾ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਭੋਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਖਚਿਤ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਵਕਤ ਪਾ ਕੇ ਇਹ ਸੁਧਾਰਨ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਪਹਿਲੀ ਲਜਤ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਸੀ ਹਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਦਰੀ ਹੈ ਇਹ ਭੋਗਾਂ ਕਨੀਓ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਬਿਰਧ ਆਦਮੀ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਹਰ ਪਾਸੋਂ ਖਿਆਲ ਹਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਖਰ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮਰਦ ਨੂੰ ਔਰਤ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਔਰਤ ਨੂੰ ਮਰਦ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਤਨਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਾਲ ਨੇ ਵਿਉ ਦੀਆਂ ਗੰਦਲਾਂ ਖੰਡ ਨਾਲ ਲਵੇੜ ਕੇ ਧਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਗੰਦਲਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜਾ ਖਾਵੇ, ਰਾਣੀ ਖਾਵੇ, ਗਰੀਬ ਖਾਏ, ਅਮੀਰ ਖਾਏ, ਔਰਤ ਖਾਏ, ਮਰਦ ਖਾਏ, ਆਖਰ ਉਹ ਪਛਤਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਯਾਰ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਚੜੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁੜ ਕੇ ਲੈਂਦੀ ਨਹੀਂ। Sufi saint Sheikh Farid says that, "O Farid, these are the roots which are sweet. These are the roots of poison which are sweetened. Those who have ate these roots have repented and they have lost themselves." Negative power has created man and woman, and he has created this very beautiful trap to trap the souls in it. In the beginning, it may seem that they both love each other and everything looks very beautiful, and then they both get involved with each other, they both indulge with each other. But later on, they lose interest in them, and afterwards, the thing which was very important for them and the thing which they enjoyed very, very much in the beginning, they start losing the interest in that, and they don't even want to be together. And later on, when they become old, when the man becomes old, the organs of senses also refuse to work, and then what happens? Either the woman goes away from the man or the man goes away from the woman, and what happens? In the end, they both repent. So he says that negative power has created these roots which are full of poison, but they are sweetened with the sugar, and it seems very beautiful, very sweet in the beginning, but once you get involved in them, once you have tasted it, that poison goes straight into your mind and it always bothers you. It doesn't matter if a king eats these roots of poison or a poor man eats it. It doesn't matter if a young person eats it or the old person eats it. Whosoever has tasted these roots of poison have repented in the end. कबीर बैरी सबल है, एक जीव रिप पांच, अपने अपने स्वाद को बहुत नचावे नाच। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜੀਵ ਇੱਕ ਹੈ, ਵੈਰੀ ਪੰਜ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸਵਾਦ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਨਚਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਸ ਤੇ ਤਰਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਸਮਝਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Kabir Sahib says that there is only one jiva and there are 5 enemies, and they all are making the soul dance according to their desires, and they all want the soul to taste the pleasures, and the soul is helpless. In whatever way they make the soul dance, she is dancing according to their instructions and she cannot do anything. कबीर मन तो एक है, पावे तहाँ लगाए, पावे गुरु की भगत कर, पावे विषय कमाए। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮਨ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਭਗਤੀ ਕਰੋ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲੋ, ਜਾਂ ਬਈ ਵਿਸ਼ੇ ਕਮਾਓ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਰਾਸੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਦੋ ਰਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। Kabir Sahib says that you have only one mind and you can do only one thing with it. Either you do the devotion of the master, please him and realize him, or you earn the pleasures, or you get involved in the pleasures. Guru Nanak Sahib also says that you can have only one enjoyment. Either you can have the bliss of realizing God or you can have the enjoyment of the pleasures.
मन के मारे बन गए बन तज बसती माही कहें कबीर क्या कीजिए यह मन ठहरे नहीं। ਮਨ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਦਾ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਹਨ। ਕਦੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤਿਆਗੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਕਮਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੂਰਮਾ ਬਣਨਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਕਦੇ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚਲੋ ਸਭ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਛੱਡੋ ਬਣ ਵਿੱਚ ਚੱਲੋ ਭਗਤੀ ਕਰਨੀ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਲਹਿਰ ਉੱਠਦੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲੋ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਦੇਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਮਖੌਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਮਸ਼ਕਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। Satsangis know that how the waves of mind rise in their within, and how sometimes the mind makes them the renunciates, sometimes the mind makes them the warrior, sometimes the mind wants to do the worldly things, sometimes the mind wants to do the meditation and devotion of Lord, and sometimes he says that leave everything aside and let us go in the forest and we will there do the devotion of Lord. And when he goes in the forest to do the devotion of Lord, the same mind again tells him that he should come back in the family life and enjoy the family life. So like this, he always goes on playing jokes with the satsangis, and how he always keeps the satsangis involved in his waves. तीन लोकन चोरी भई सबका तन हर लीन बिना शीस का चोरवा पड़ा न काहू चीन। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੱਛਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੂਖਸ਼ਮ ਮਹਾ ਸੂਖਸ਼ਮ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੱਛਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨੇ ਕਦ ਧੋਖਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸਿਰ ਪੈਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬਗੈਰ ਸਿਰ ਤੋਂ ਚੋਰ ਹੈ। ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਰਤੂਤ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰੇਰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਰੂਪ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸ ਦਾ ਕੀ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ। He says that he chases you up to the Dasma Dwar. He goes in his astral form, and even in more of his subtle form he chases you. You don't know that when he is going to deceive you and in your within he makes you do the things, and we can see its result outside. ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ 2 ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਭੇਦ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਸਾਧੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਰਿਦੁਆਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਬੜੇ ਅਖਾੜੇ ਦਾ ਮਹੰਤ ਬਣ ਗਿਆ। ਉਸ ਨੂੰ ਸੈਰ ਵਾਸਤੇ ਬੱਗੀ ਨਿਕਲਿਆ ਕਰੇ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਬੱਗੀ ਬੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਜੀਪਾਂ ਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ। ਆਖਰ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਘਰ ਦੇ ਮਨ ਨੇ ਅੰਦਰ ਫੁਰਨਾ ਫੋਰਿਆ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਕੋਈ ਖਿਆਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮਾਮੂਲੀ ਜੀ ਜਾਇਦਾਦ ਸੀ, ਉਹ ਉਸਨੇ ਪਿੱਛੇ ਉੱਥੇ ਆਇਆ। ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਜੋ ਭਰਜਾਈਆਂ ਦੇ ਥਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਬੀਬੀਆਂ ਕਵੇ। ਆਖਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਸਨੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਦੋਂ ਉਸ ਦੀ 70 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਸੀ, ਔਰ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੌਣ ਤਿਆਰ ਸੀਗਾ। ਆਖਰ ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਬੁੱਢੀ ਔਰਤ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾੜ ਲਈ। ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਏਕਮਦਾਸ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਕਿ ਏਕਮਦਾਸਾ ਇਹ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਏਕਮਦਾਸ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਹ ਔਰਤ ਜੋ ਕੋਲੇ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਸੀ ਖਾ ਕੇ ਲੰਘ ਗਈ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੁੱਢੀ ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਲਿਆਂਦੀ, ਉਹ ਚੰਗਾ ਖਾਵੇ, ਉਹਨੇ ਬੁੱਢੇ ਤੋਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਸੀ, ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਖਾਤਰੀ ਘਰੇ ਵੜੀ ਸੀ। ਆਖਰ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀ ਉਹ ਵਿਕ ਗਈ, ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਦੇ ਇੱਥੇ ਮੋਢਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੁਝ ਸਬਜ਼ੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਟੋਕਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ, ਔਰ ਸੋਟੀ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਸ ਏਕਮਦਾਸ ਨੂੰ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਅਜੈਬ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂ। ਕਿ ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਨਾ ਮੁੜੀ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਦੇ ਕੋਲੋਂ, ਮੈਂ ਆਊਂਗਾ, ਕੋਈ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਊਂਗਾ। ਮੈਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਸ਼ਾਦੀ ਨਾ ਕਰਾਵੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਆਖਰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਰਿਹਾ
ਉਹ ਆਪਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਸੁਬਜੀ ਦੇ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਇਆ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋਕਾ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਨਾ ਕਰਾਵੇ, ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਵੀ ਨਾ ਕਰਾ ਲਈ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਅਜੇ ਵੀ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਮਨ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਅਜੇ ਵੀ ਧੋਖਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਇਹ ਕਹਿ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰੇ, ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾਉਣੀ ਕੋਈ ਬੁਰੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਸਾਧੂ ਬਣਿਆ, 70 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋਈ, ਕਬਰ 'ਚ ਤੇਰੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਘਰੇ ਵਾੜਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਨ ਸਾਨੂੰ ਫੇਰ ਕਿਹੜਾ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਗਲਤੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਸਲਾਹ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। Mind is a thief who does not have any head or legs. In the village of Baba Bishan Das, who gave me the initiation to the first 2 words, there was a person whose name was Ekam Das. He left his home and everything and went to Hardwar and became a renunciate. He became so popular that people used to take out a procession of him, making him sit in a chariot, and he was very popular. And he became the Mahant, or a priest of a very big institution over there. After spending some years over there in Hardwar, he thought that I should go back to my village and see that how the things are, and is there anyone who is taking care of the property, because he had a lot of wealth. He had left a lot of property. So when he came back to his village, he called his sister-in-laws and the other people, other relatives, saying that you are my mothers and sisters and like that. But when he visited them more than once, then he started getting involved with them like the worldly people. He started calling them as the sister-in-laws or the mothers or sisters or whatever relation they were into with him. And later on, when he spent some time in his home, he got inspired to get married. At that time, he was 70 years old. And he told the people in the village that I want to get married. Now you see that who would marry a person who is 70 years old? Anyway, he got one old woman and he married her, and she came and she spent some time with him. She married him and she spent some time with him, and after taking some wealth and after taking some wealth, she left him. Now he was still very much into getting married, so he brought another woman who was again very old, and she also wasted a lot of wealth, and after some time he became poor. Once it so happened that I had gone to meet Baba Bishan Das, and I saw him coming, and he was carrying at that time some vegetables on his back, and he was walking using a stick because he had become very weak and he was very old and he had become poor also, so he was taking some vegetables to sell in the market. So when he saw me, he asked me, "Are you a Jab Singh?" I said, "Yes, I am a Jab Singh." He said, "Well, don't go after seeing Baba Bishan Das very soon, because I have some teachings to give to you. I want to teach you something. I have told everyone in the village that they should not get married, and I will tell you the same thing. So wait until I come." I said, "Okay." I went to see Baba Bishan Das, and in the meanwhile he went to the market and sold the vegetables and came back, and he told me, "Well, Ajab Singh, I have told everyone in the village that they should not get married. It is a bad thing to get married." I said, "Ekam Das, still you are not telling me the truth. It is not a bad thing to get married. You should teach me, you should tell me that no one should get married like I have done." So it is because of the mind. Just imagine that he was 70 years old, and once he was a priest, once he was worshipped by the people, and he had left his home and property and everything to become a renunciate. But when the mind wanted him to come back in the world, he followed the mind, and he came in the family life, and he got married, and he did all the things. And still his mind was deceiving him. Still his mind was not making him realize that what he should be doing. कबीर यह मन मशकरा, कहूँ तो माने रोस, जा मार्ग साहिब मिले, ताहे न चाले कोस। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਅਗਰ ਸੰਤ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਬਈ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਨੁਕਸ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਰੋਸ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਲਓ ਜੀ ਸੰਤ ਸਾਨੂੰ ਗਲਤੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਉਂ ਦੱਸਦੇ ਹੈ। ਪ੍ਰੇਮੀ ਆਦਮੀ ਤਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿੱਧਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਉਸ ਪਾਸੇ ਇਹ ਇੱਕ ਮੀਲ ਚੱਲਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨੇ। Kabir Sahib says that when masters lovingly tell us
that these are the faults in your mind. We do not want to listen to them, and instead of listening, we get upset at them that why the master is telling us about our faults. When they tell us that your mind has so many faults, we don't want to listen to them. Only the dear ones, the real lovers, would listen to the masters. And then he says that the path walking on which we would meet God, or we would meet the master, our mind does not want to walk on that path even for 1 mile. मन मुरीद संसार है, गुर मुरीद कोई साध, जो माने गुरु बचन को, ताका मता अगाध। ਮਰੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੁਨੀਆ ਮਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੁਰਦੀ ਹੋਈ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਮਨ ਜੋ ਕਰਾਵੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਨਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਅਤਰ ਛਿੜਕੇ, ਗੰਧ ਛਿੜਕੇ, ਸਿੱਧਾ ਕਰਕੇ ਨਵਾਏ, ਪੁੱਠਾ ਕਰਕੇ ਨਵਾਏ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਉਜਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਅਸੀਂ ਮਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੋਏ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਜੋ ਗੁਰੂ ਬਚਨ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਸਾਧ ਹੀ ਹੈ। ਸਾਧ ਗਤੀ ਸਾਨੂੰ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇਗੇ ਮਨ ਦੇ ਦਾ ਪੇਚਾਂ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾਗਾ, ਔਰ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦਾ ਹੀ ਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਦ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕੀ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਮਨ ਦੀ ਕੀ ਤਾਕਤ ਹੈ। Marid means the dead body. He says that all this world has become like dead body in front of the mind. In whatever way the mind wants them to work, they work according to that. And you know that it is not in the hands of the dead body to ask for anything. It is up to the person who is making that dead body have a shower. That if he wants, he can clean the body in the right way. If he wants, he can put perfume, or he can put dirt on the body. The dead body cannot complain. It cannot ask anything. In the same way, the world has become like dead body in front of the mind. In whatever way the mind wants the people to work, they work according to that. Only those who accept the words of the master, and only those who work according to the words of the master, they become the sadhu. We get the status of sadhu only when we reach the Dasmadwar. When we reach the Dasmadwar and when we get rid of the mind, only then we come to realize that what is the power of mind and what is the power of the master. And only that sadhu who has reached the Dasmadwar after obeying the words of the master know about the real glory of the master, and only he is the one who has real appreciation for the master. जेती लहर समुंदर की, तेती मन की दौड़, सहजे हीरा नीपजे, जो मन आवे ठोर। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਮਨ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਣਗਿਣਤ ਲਹਿਰਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਹੈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਮਨ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਲਹਿਰਾਂ ਉਠਾਈ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਿਰੇ ਪਹੁੰਚੀ ਨਹੀਂ, ਦੂਜੀ ਪਿੱਛੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਠਹਿਰ ਜਾਵੇ, ਟਿਕਾਣੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਦਾ ਮੋਤੀ ਚਮਕ ਉੱਠੇ। Now Kabir Sahib says that there is no estimate that how many waves the mind creates. Just like in the ocean there are unlimited number of waves which are created, in the same way the mind also creates unlimited number of the waves. One hardly reaches the shore and the other one is ready to come to the shore. And if we know how to cool or settle the waves of the mind, then the Naam would manifest within us, and the pearl of Naam would start shining within us. दौड़त दौड़त दौड़िया, जह लग मन की दौड़, दौड़त की मन थिर पया, बसत ठोर की ठोर। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਕੌਮ ਵਗੈਰਾ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਬੂਤਰ ਵਗੈਰਾ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਤਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਲੰਮੀਆਂ ਉਡਾਰੀਆਂ ਮਾਰ ਲੈਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਗਰ ਜਹਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਆਖਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆ ਕੇ ਬੈਠਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਟਿਕਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ।
ਇਹੀ ਹਾਲਤ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਹੈ। ਸੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਮਨ ਦੇ ਮਗਰ ਖੁਦ ਨਾ ਜਾਓ, ਮਨ ਨੂੰ ਦੌੜ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਦੌੜਦਾ ਹੈ, ਖੁਦ ਨਾ ਜਾਓ, ਖੁਦ ਤੁਸੀਂ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕੇ ਰਹੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ, ਨਾਮ ਗੁਰੂ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। Now he says that as on the ship there are many birds like crows and other birds who live on the ship, and they fly very far, but the ship does not follow the birds. Ship does not go behind the crows. It always goes on going in its direction. The crows and the other birds, they come back to the ship sooner or later because they don't find any other place to settle down in the ocean, because there is no other place over there except that ship. In the same way, saints tell us that you don't run after the mind. Let your mind run wherever he wants to. You remain still at the eye center. You keep doing your simran. Don't follow the mind, because if you will not follow the mind, he will stop running and he will come back to you. Because the Shabad Guru, the master for whom you are sitting, is nowhere outside. And if you will remain centered at the eye center, if you will not run after the mind, and if you will keep doing your simran, the Shabad master for whom you are, the Shabad Guru for whom you are sitting, will come to you by himself. पहले ये मन काग था, करता जीवन कात, अब तू मन हंसा भया, मोती चुन चुन खात। ਜਦ ਸਾਡੀ ਹਾਲਤ ਬਾਹਰ ਮੁਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਸਥੂਲ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਦੋਂ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਕਾਂ ਜੈਸੀ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਘਾਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਖੁਰਾਕ ਵਾਸਤੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਪਦੇ ਟਿਕਾਣੇ ਤੇ ਬਰਮ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਮਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੰਸ ਵਾਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਹੰਸ ਮੋਤੀ ਖਾ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਵੀ ਹਾਲਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀ ਕੇ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। When our condition is like extroverts, when we are functioning outside, the condition of our mind is like the condition of the crow. It kills other creatures for his food. In the same way, we also kill other creatures for our food. But when our mind goes to the Brahm, the place where he belongs to, then the condition of the mind becomes like the condition of the swan. And like the swan only likes to eat the pearl, in the same way, the mind also likes to eat the pearl, and he also likes to eat and taste the pearl of the Naam. कबीर मन पर्वत हता, अब मैं पाया जान, टांकी लागी प्रेम की, निकली कंचन खान। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਮਨ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਬਤ ਪਹਾੜ ਜੈਸਾ ਉੱਚਾ ਸਮਝਿਆ ਸੀ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਤੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਜਦ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਬਲ ਲੈ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਲੈ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੜਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਫਿਰ ਕੀ ਸੀ, ਸੋਨੇ ਦੀ ਖਾਨ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਗਿਆ। Kabir Sahib says that first I had thought that the mind is like a very high, very big mountain, and it is very difficult to climb over it. But when I went to climb it, taking the love of the master, taking the support and strength of the master, I discovered that it is like a mine of gold, and in it there are many valuable things. The Naam is there. आगम पंथ मन थिर करे, बुद्ध करे परवेश, तन मन सब ही छाड़ कर, तब ਪਹੁੰਚੇਵਾ ਦੇਸ਼। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਨ ਨੂੰ ਥਿਰ ਕਰ ਲੈਨੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਦਾ ਕਿ ਆਤਮਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਸੀ, ਜਿੱਥੋਂ ਕਿ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ। Now he says that when we still our mind, we get that country, we get that plane where our soul resides, and the place from where our soul has come in this world. मन ही को पर बोधिए, मन ही को उपदेश,
जो यह मन बस आवई सिख होए सब देश। ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜੋ ਸੋਚਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਨ ਨੂੰ ਥਿਰ ਕਰਨ ਦੀ ਸੋਚਣੀ ਹੈ। ਜੋ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ, ਉਹ ਮਨ ਨੂੰ ਥਿਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਮਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਟਿਕਾਣੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਥਿਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਤਾਂ ਸੁਧਾਰ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀਗਾ, ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸ਼ਿਸ਼ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਭ ਉਸ ਦੇ ਆ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਛੂਹਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਤਾਕਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿ ਮਨ ਛੁਪਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ। Now he says that whatever remedy you have to do or whatever thinking you have to do, it should be regarding stilling the mind. Whatever meditation you have to do, that is to still your mind, that is to make your mind quiet. When we are able to make our mind quiet and still, then what happens? We definitely improve our own selves, but we also become an instrument for improving the other people. Whole world comes and becomes the disciple of the person who has controlled the mind, because that power gets manifested in his within, which was once hidden by the mind. सिख साखा बहुत किया सतगुर किया नामेत चाले थे सत लोक को बीच ही अटका चेत। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਹੋਰ ਮਨ ਕੀ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਹਰੇਕ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਇਹ ਦੌੜ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਿਸ਼ਤਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾ ਬਣਾ, ਗੁਰੂ ਹੀ ਬਣਾ, ਮੇਰੇ ਸਭ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੇਲੇ ਹੋਣ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹੋਣ। ਉਸ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਆਪ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਗੁਰੂ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਟਰ ਓਬਰਾਏ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਪੜ੍ਹਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਦੇ ਇੱਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਜੋ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਤਜਰਬੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਉਸ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਿਠਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਅੰਦਰਲੇ ਹਾਲ ਦੱਸਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਲੋਕ ਬਗੈਰ ਕਮਾਈ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਕਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਲਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਪੀੜਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਲੋਕ ਗਲਤ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਕੀ ਹਾਲਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। Now Kabir Sahib says that what is the other way in which the mind deceives us? The other way is that he deceives us in such a way that he does not, under the deception of the mind, a person does not want to become the disciple of any master. He wants to become the master. He wants to make the disciples. He wants to make the followers. He has not himself opened the veil, and he wants to try to open the veil of others, and he wants to guide the others. And how is that possible? If one has not achieved liberation for his own self, how can he liberate, or how can he even think of liberating others? You would have read Mr. Oberoi's book. If not, you should read it. In that you will find the experiences of Sundar Das and initiator Baba Sawan Singh, who spent a lot of time with me, that how Master Kripal would make him sit and how Master Kripal would make him say what he was seeing in his within. The condition of the so-called masters or the false masters, or those who become the masters without doing the meditation and without first becoming perfect, that how even the negative power crushes them in the mill, and how, what condition and what is that condition, those who try to rescue others without first being rescued. ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਤਮਾ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਸੰਤ ਦੀ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜ਼ਰੂਰ ਫਰੋਲੋ, ਪੜ੍ਹੋ ਕਿ ਉਸਨੇ ਆਪਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕੋਈ 10 ਸਾਲ 20 ਸਾਲ ਕੋਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੜ੍ਹਿਆ ਪੜ੍ਹਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਹਿਲਵਾਨ ਹੀ ਪਹਿਲਵਾਨੀ ਸਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਨੇ ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾ ਸਕਦਾ, ਉਹੀ ਸਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। I have often said that this is the question of the liberation of soul, and before going to anyone and taking him as a master, you should first try to see in his life that whether he has done any meditation, whether he has spent 10-20 years in doing the devotion of Lord, whether he has sacrificed anything for realizing God or not, because only he who has done the meditation can make us meditate. Only he who has learned the knowledge can give us the knowledge. As only the wrestler can make us a wrestler, in the same way, only he who has gone in the within and done the meditation can teach us how to meditate.
बात बनाई जग ठगियो मन पर बोध्यो नाही कबीर यह मन ले गया 184 माही। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਐਸੇ ਆਦਮੀਆਂ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਮਾਈ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ, ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਤੇ ਗੁਰੂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਦੇਖਾ ਦੇਖੀ ਉੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਔਰ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧਨ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਲੋਕ ਅਜੀਬ ਹੀ ਕਿਸਮ ਦੇ ਆਦਮੀ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਅੱਛੇ ਆਸ਼ਰਮ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਅੱਛੀ ਜਾਇਦਾਦ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪੈਸਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਾਂਭਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਧਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੱਗ ਨੂੰ ਠੱਗਣ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਦਾ ਇਵਜ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ 184 ਜੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Kabir Sahib gives the example of those people who do not do the meditation, but because of the support of the parties and the other people have become the masters and are making the large following. He says that we people are also of a unique kind. We also have a unique kind of intellect, that such people, those who become the masters without doing the meditation, they collect a lot of wealth, and we people also like to go and contribute to those who have made good ashrams and those who already have a lot of wealth. They cannot even take care of the wealth they already have, and we also like to go and add to the wealth which they have. Those people, they seem to be enjoying all what they are doing, but what will happen to them? They will go in the cycle of 84 lakhs births and deaths, because if anyone makes any mistake in the name of God, God will not forgive him. Not even the negative power will forgive such a person who misleads the people in the name of God. What will happen to them? They will go in the cycle of 84 lakhs births and deaths. चतुराई क्या कीजिए जो ने शब्द समाए कोटन गुण सुआ पड़े अंत बुलाए खाए। फिर पढ़ी। चतुराई क्या कीजिए जो ने शब्द समाए कोटन गुण सुआ पड़े अंत बलाए खाए। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਨਹੀਂ, ਚਤਰਾਈ ਦਾ ਮਜਬੂਨ ਨਹੀਂਗਾ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਮਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੋ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਸਾਡੀ ਹਾਲਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ 1000 ਗੁਣ ਹੋਣ, ਕਿੰਨਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਲਓ, ਪੜ੍ਹਾ ਲਓ, ਆਖਰ ਉਹ ਬਿੱਲੀ ਦਾ ਹੀ ਖਾਜ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। Now he says that this is not the matter of talking, this is not the matter of cleverness and wisdom. Unless we go in the within and meditate on Shabad Naam, we cannot get liberated. And our condition, unless we go in the within and manifest that Shabad Naam within us, our condition is like the parrot. No matter if the parrot has so many qualities in it, but unless that parrot is free, as long as the parrot is not free, it always remains the food of the cat. In the same way, unless we free ourselves, unless we manifest Shabad Naam within us, we always remain the food for the negative power. अलमस्त फिरें क्या होत है सूरत लीजिए तो चतुराई नहीं छूट सी सूरत शब्द में पोए पढ़ना गुनना चातुरी यह तो बात सहल काम दहन मन बस करन
ਗगन ਚੜਨ ਮੁਸ਼ਕਲ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸੱਚਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਬਤਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪੜ੍ਹਨਾ ਲਿਖਣਾ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਨ ਨੂੰ ਵਸ ਕਰਨਾ ਔਖਾ ਹੈ। ਗਗਨ ਕਿਆ ਅੰਦਰ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਮਨ ਨੂੰ ਵਸ ਕਰਨਾ, ਕਾਮ ਨੂੰ ਵਸ ਕਰਨਾ ਇਸ ਤੇ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। Sant Mahatmas do not mean to criticize the reading and learning. They say that reading and learning is very easy, but it is very difficult to control the mind. And the more difficult it is to rise up to Gagan, to reach Sachkhand. And it is very difficult, much more difficult, to control the lust. ਪੜ ਪੜ ਕੇ ਪੱਥਰ ਪਏ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਪਏ ਜੋ ਈਂਟ। ਕਬੀਰ ਅੰਤਰ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ, ਲਾਗੀ ਨੇਕ ਨਾ ਛੀਂਟ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਨਰਮ ਸੀ, ਸਮਝਦਾਰ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਪੱਥਰ ਵਰਗੇ ਕਰੜੇ ਹੋ ਗਏ। ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਸੀ ਜੋ ਪੋਥੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਸੀਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਨਾ ਕੀਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ, ਬਹਿਸ ਮੁਆਸਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ। Now he says that after reading the books and the scriptures, one was supposed to become soft and humble, and one was supposed to do what was written in the scriptures and in the holy books. But instead of becoming soft and instead of understanding the things, he has become hard as the stone, and he has got into the arguments with the people, and he has started criticizing and commenting on others. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਪੜਿਆ ਮੂਰਖ ਆਖੀਏ ਜਿਸ ਲੱਭ ਲੋਭ ਹੰਕਾਰਾ ਹੈ। Guru Nanak Dev Ji Maharaj says that he who has greed, attachment and egoism, call him an ignorant one even if he is a learned one. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਪੜਿਆ ਹੋਵੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਤਾਂ ਉਮੀ ਸਾਧਨਾ ਮਾਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਪੜਿਆ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਥਾਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਸਾਧ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਹੇ ਨਹੀਂ ਚੱਕ ਸਕਦਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਘਰੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। Guru Nanak Dev Ji Maharaj says that if a learned person makes a mistake, it does not mean that you should crucify a sadhu in his place. God definitely gives place to the sadhu who has done his devotion. ਨਾਮ ਭਜੋ ਮਨ ਬਸ ਕਰੋ, ਯਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਤੰਤ। ਕਾਹੇ ਕੋ ਪੜ ਪਚ ਮਰੋ, ਕੋਟਨ ਗਿਆਨ ਗ੍ਰੰਥ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਭ ਪੋਥੀਆਂ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦਾ ਇਹੀ ਨਿਚੋੜ ਹੈ ਕਿ ਮਨ ਨੂੰ ਵਸ ਕਰੋ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਤੋਂ ਬਚੋ, ਅੰਦਰ ਜਾਓ, ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੋ। Kabir Sahib says that the essence of all the holy books and scriptures is that control the mind, go in the within, and abstain from lust, anger, greed, attachment, and egoism, and manifest that Shabad within you. ਕਬੀਰ ਆਧੀਨ ਸਾਖਿਆ, ਕੋਟ ਗ੍ਰੰਥ ਕਰ ਜਾਣੈ। ਨਾਮ ਸਤ ਜਗ ਝੂਠ ਹੈ, ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਪਹਿਚਾਨ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਅਗਰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਅੱਧੀ ਕੜੀ ਹੀ ਗ੍ਰੰਥ ਦੀ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸਾਡੇ ਤਜਰਬੇ 'ਚ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿ ਨਾਮ ਸਤ ਹੈ, ਸਦਾ ਕਾਇਮ ਹੈ ਔਰ ਉਸਨੇ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਾਲ ਦੀ ਰਚਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਬਦਲਨਹਾਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਬਦਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਤਬਦੀਲ ਹੁੰਦਾ, ਬਦਲਦਾਗਾ, ਬਲਕਿ ਨਾਮ ਇਸ ਨੂੰ ਤਬਦੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। Kabir Sahib says that if you can understand even half a line of a book is enough. He says that this has come into my understanding that Naam is the only thing which is permanent, which remains in this world forever. The world is changeable, it always goes on changing. The world never changes the Naam, it is the Naam who changes the world. Tomorrow morning the interviews will start at 9:30 in the morning, so those of you that have interviews scheduled should come early. The afternoon schedule will remain the same.
We have received word from Vancouver that they are in desperate need of both skilled and unskilled Sevadars to help them with last-minute preparations. For those of you that are going on to Vancouver, you might think seriously of cutting short your stay with the Master here and leaving tomorrow to help those dear ones who are so desperately trying to prepare for Sanchi's arrival. Lastly, the atmosphere has become, I feel, much too social, and there's a lot of conversing going on, even here in the satsang hall immediately after Sanchi leaves. And also, even in other places on the ashram property, it appears that we're forgetting to remain centered and disciplined. There's a brief excerpt I'd like to read from Sawan Singh to reinforce the experience that we are sharing. After hearing the discourse, one should not speak with anyone. Put emphasis on Simran. Escape from the company of those talking and socializing. Rest assured that the Satguru has filled the pipe of our heart with his darshan. If you start talking with anyone, the heart will keep on emptying of the darshan. It is the duty of a satsangi not to squander the boon given by the Satguru. He is rather to increase Master's gift. It will increase if a devotee engages in Simran for 3 to 6 hours after satsang. Also, he should recall the utterances made by the Satguru in the satsang.